Yeni çıktım daha yoğun bakımdan ama yani şöyle hiç sağlam hiçbir şey yokmuş gibi. İnşallah diyorum yürüme gideceğim oldu diye. Son 10 yılını bu hastalıkla birlikte geçirmekte ve 3 yılında da oksijen tüpüyle birlikte yaşamaktaydı bize başvurduğunda. Tekerlek sandalyede yürüyemez halde gelmişti. Biz kendisine koah balon tedavisi uyguladık. Balon tedavisinin sonrasında ilk günümüz. Bu kovadan çok çıktım. 10 yıldır da çekiyordum. En son 3 yıldır tüp kullanmaya başladım. Sonra hocamızı gördük işte. Öğrendik Ulaş Bey'i ordudan. Kendisine geldik sağ olsun. Allah razı olsun. Gerekli tedavileri yaptı. Çok rahatım. Şu anda oksijen kullanmayı oldukça düşürdük. Hatta son bir saatleri de takmıyoruz. Yavaş yavaş kademeli olarak çıkartmış durumdayız. Birazdan da kendisini yürüteceğiz. Uyguladığımız koah balon tedavisi yani bronşiyol dezobstrüksiyon işlemi bronkoskopik bir işlem. Genel anestezi altında yapılan, hastaya dışarıdan herhangi bir kesi, yara izi yapılmayan bir işlem. Yaklaşık 2 saatlik bir işlemle bütün bronşların duvarlarında balgam üreten hücrelerin kazınması ve koaha bağlı bronşiyal deformasyonların ortadan kaldırılmasını planladığımız bir işlem. Hastaya herhangi bir solunumsal komplikasyon geliştirecek, iyileşme sürecinde herhangi bir problem yaratacak, bir yük getirecek bir işlem değil. Dün işlemini yaptık. Aynı gece önlem amaçlı yoğun bakımda takip ettik. Şu an tamamen gözlem amaçlı bugün yine takibini yapacağız. Yarın da kısmet olursa taburculuğunu yapacağız. Yapmak veya yaptırmak isteyen hastalarımız için de bu işlemin konforlu olduğunun altını çizmek isterim. Ama bu işlemi ben 10 yıldır boşuna çekmişim. Keşke daha önce bilseydim, daha önce gelseydim. Bu hastalıkta bizim beklediğimiz şey solunum kapasitesinin artması. Hastamızda hem kronik bronşite bağlı, kullandığı sigaraya bağlı kronik bronşit ve amfizomatöz tip, karışık tip koah vardı. Biz işin kronik bronşit kısmını en azından yaptığımız tedaviyle çözüp solunum kapasitesini artırdık. Geldiğinde F1 dediğimiz solunum değeri %10-13'lerdeydi. Şu anda onu %40'lar düzeyine kadar çıkarttık. İnşallah bu iyilik halinin uzun süre devam etmesi için gerekli önlemleri alacağız. O da dediklerimizi harfiyen uygulayacak. Bu şekilde tedavisine devam edeceğiz, takibine devam edeceğiz.